Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ kä kui̱ tin kɔn Gambia. Ŋut kän kɔn wä rɛy ruac mɛ go̱o̱r jɛn wä dee yɛn subscribe kiɛ dee yɛn notification bell dee yɛn a tuany kä kui̱ riŋni tin kɔn ti la̱t kä rɔ̱diɛn kɛ wä dee yɛn kɛ cua mal a liŋ kɛ gua̱a̱th dan dee kɛ mal ben kɛ jɛ. Gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn te ci rɔ̱diɛn la thiaŋ rɛy wi̱c kä Gambela kɛn luäk mi ca thop kɛn nɛy ti kɔn ti la mani gan rɛy wi̱c kä Gambela kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk kam Nuɛri kɛnɛ Bɛr. Ko̱r in tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kam Nuɛri kɛnɛ Bɛr, jɛn dan banɛ ruac thi̱n, kɛ tin jiäk tin kɔn tin jiäk kɛ bɛc Nuɛri, kɛnɛ tin kɔn tin wëë kɛ ben. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ku subscribe kiɛ ji̱n ku notification bell ku jɛ tuany ku bi lɛr tin kɔn in ban nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛy kɛ jɛ. Ɛn thurbilɛ nɛn yɛn ɛmɛ, ɛ jɛn thurbilɛ dan ca na cakɛ näk thi̱n. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö ca nɛy cop kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan cakɛ näk, kɛ nɛy cop kɛ 25 ti ca moc kɛ buɔt ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛy thurbilɛ mɔ. Nɛy ti kɔn 25, riwdiɛn diaal buɔt ɛ tɔ̱ ji̱ kɛn kɛ gua̱a̱th dan ɛn ci thurbil cɛ yak kɛ thurbil mɛn ca na cakɛ bar ji̱ kä ca cukɛ cakɛ bar ci thurbil cɛ rɔ bɔc. Ɛn dhuny mɛn dhuny rɔɔdɛ jɛ, cɛ na cɛ kɔ moc kɛ buɔt, kä ca na cakɛ bar ji̱ bä. Duŋ ci ɣöö ci Kuoth rial kä bä ci ca ni ŋuan kɛn duŋ ci cakɛ ni ko mi ci bɛr kɛn mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn bar dee kɛn ni dial kɔn tin te rɛy thurbil mɔ dee kɛn rɛy thurbil mɔ ni tin te thi̱n, riwdiɛn dial kɛ mɛn. Wuni kui̱ kɛ lo̱ŋ thi̱n, ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ cia listenan ki cu nɛn dial kɔn tin ca kuɛn mi cia kɛ nɛn. Ban cu rɛy lɛr kɛn mɛ, kɛ mi ci rɔɔdɛ lat thiaŋ rɛy wec kä Gambela kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn rɛy wec kä Gambela ca Nuɛr tin te kä Ber Ber Sɛp ca kɛ mak thiaŋ kɛ thok thiaŋ. Ɛn mɛŋ mɛ ca mak kɛ ca lat ɛn ɣöö ci kɛ ben kɛn Bɛr kɛn gua̱th mɔ cu kɛn naath cu kɛn kɛ cu pɛrikä. Duundɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö ti federal kiɛ yadik tekɛ thiakä gua̱th dan ɛn te Ber Ber Sɛp thi̱n la duŋ Nuɛri kiɛ wec Nuɛri. Ber Ber Sɛp bɛ wec Nuɛri mi thieek, kiɛ Nuɛr Ber Ber Sɛp bɛ wec Nuɛri mi thieek kɛ Bɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jɛn kä Gambela, bɛ wä rit kɛ Ber Ber Sɛp, la Nuɛr Ber Ber Sɛp kä bɛ wä ni kä Abuɔl. Abuɔl mɔ wec Bɛr jɛ naan ti Bɛr ti kɛ thi̱n kä jɛn gua̱th dan la kɛ Nuɛr la kɛn ka pɛth thi̱n. Bi cu jiɛn kä Abuɔl kä bi wä kä Itiŋ. Aŋot kɛn Itiŋ cop kamdɛ nan ɛlɔ̱ŋ kiɛ kamdɛ rup. Ɛn kamɛ mɔ ca jɛ moc kɛ di̱cni te gaŋ kɛ naath komi cɛ te riɛk mi dee rɔɔdɛ la̱r bi kɛn cua mal a cup thi̱n. Jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë wa thurbil mɔ wa jɛ näk thi̱n, kiɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë wä thurbil wëë te thi̱n gua̱a̱th mi ca jɛ bar thi̱n, kɛn Bɛr in kɔn in te rɛy ruɔ̱p in wi̱ni. Ɛn wec ɛmɔ, wec culture Nuɛri mi ca kam kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë te Gatluak Tut mëë te kuäär kä rɛy wec kä Gambela. Alo ci Nuɛr kä run ca moc kɛ guäthani, ca Bɛr ca kɛ moc, ca Majaŋ ca kɛ moc, ca Komo Opo ca kɛ moc kɛn diaal kɛ guäth tekɛ thi̱n. Ala nyuɔth kɛn nyin culture kä rɛy wec kä Gambela. Ɛn ɛmɔ, mëë cɔɔdɛ la̱a̱t, cuɛ gɔaa. Riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thiaŋ, duŋni ɣöö ca rialikä kɛn nɛy tin kɔn in den wi̱ni, kɛ kui̱ kä ɣöö bi naath rin gaŋ. Gua̱a̱th mɛ tëëk ruac mi ca lat ca jɛ kulɛ lat mani gan, ca jɛ gɔ̱r kä social media. Ca lat ni ɣöö tëëk gaat Nuɛr ti ca naŋ duel gɔ̱r kä Buɔ̱ny mi ca gup ɛ Bɛr. Ɛnɔ ɛn täämɛ, ca lat ni ɣöö kuackɛ gua̱a̱th ɛn daanɔ tëëk thi̱n. Kuacä jɛ, ram mi ku la ruac gua̱a̱th mɛ, ɛn ɣöö duel gɔ̱r kä mi tëëdi mi ca gaat Nuɛr ti rɔ ca naŋ thi̱n. Duundɛ ɣöö ca lan jɛ gua̱a̱th mɔ ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ca naŋ duel gɔ̱rkä. Dee lɛr mi dee yɛ kulɛ thop kä ni diaal kɔn tin te gaat kiɛ rɛy duel gɔ̱rkä kä Addis Ababa kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ mɛn ti wi̱i̱ tin kɔn thiek, kiɛ tin te rɛy wec kä Ethiopia. Dee jɛ lat ni ɣöö ciakɛ ni diaal kɔn kiɛ gaat kɔn te rɛy duel gɔ̱rkä, kä jiök ni diaal kɔn in te guäthni ti gööl, tin ci te kɛɛl kɛ Nuɛri kä kɛ Nuɛri, bia kɛ jiök ni ɣöö nɛmɛ cɛ wee gɔaa wee jiäk, di yɛn gaat tiɛni di yɛn kɛ guic. Di yɛn diɛt kɛ tëkdiɛn, di yɛn gaat kun di yɛn ka ciɛk. Ɛn nɛmɛ jɛ lɛ dan yɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Rɛy wec kä Makɔt kɛnɛ Pol Dɛŋ, ŋot ɛ thilɛ lɛr mi ca lat thi̱n, ɛ jɛn ruac ɛ ca lat kä ɣöö cɛ tekɛ rik ti cot yɛn lat in wi̱ni, duundɛ ɣöö thilɛ mi ca ni liŋ. Mɛn diɛ nakä jɛ lo̱ŋ ɛ jɛn kui̱ thurbil ɛ ca näk kam Gambɛl kɛn yi taŋ ɛ Bɛr, gua̱th mi ca nɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan cak näk thi̱n ɛ Bɛr, kä ci gɛr thurbil cɛ rɔɔdɛ bar. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan yɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela, kɛ tëë ci rɔ̱diɛn lat thiaŋ. Ŋot ɛ thil mi ca ni liŋ kä Nuäär in kɔn tin te gua̱n tin kɔn ti kɛ thil rɛy wi̱c kä Gambela ce̱t mɛn jap jap ti New Land thin, te ber ber sɛp thin, gua̱th mi ca lat in ɣöö dee bɛr dee kɛ nam mak thin kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ kɛ kui̱ rik ni tin tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr ni kɔn ba nuŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱ kɛ kua̱th dan in cikɛ bɛ rɛy kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.